Bahaya maté Islam. Indang teuh tateupeue maté Islam. Maté Islam karena Allah Taala ka geuabaikan manusia nyan. Nabi neukheun, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'ni." Ureuëng dalam donya nyoe inong dan agam nyang hana geusayang lé Allah, maka Allah Taala neubri tanda Nabi peugah. Di antara tanda-tanda Allah Taala hana geusayang lé keu hamba, uroe ngon malam manusia nyan inong dan agam istighal bima la ya'ni, bimbang dengan sesuatu yang tak diperlukan. Hana faedah. Abéh watée ngon lalé-lalé. Inong agam sabat. Lalé macam-macam. Meunurot biasa, nyang pokok jih lalé daripada ibadat. Keu maksiet lagée biasa. Lalé hana meujan luhu, hana meujan asa, nyang muda na lalé droe, nyang tuha na lalé droe. Lé ureuëng kaya lalé droe geuh, lé ureuëng gasien lalé droe geuh. Lalé nyan hana jeuet keu pangkai tawoe bak Allah, artinya han jeuet keu pahala inoe donya, han jeuet keu laba singoh uroe kiamat. Nyan berarti Allah Taala han geutueng lé nyan. Meunyoe geutueng iban, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin," Nabi peugah. Ureuëng nyang geugalak lé Allah, meunyoe Allah mantong geucalon geutanyoe jeuet keu asoe syeuruga, meunyoe nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga, mantong na nan geutanyoe bak pintoe syeuruga, maka seulama tanyoe dalam dunia, Allah Taala geupeumudah urusan bagi geutanyoe untuk turi agama Allah. Lagée malam nyoe meundeuk. Nyoe lagée malam nyoe tanyoe rôh lam kawan ureuëng nyang turi agama, hai dak duek-duek nyoe. Tadeungoe, tadeungoe bacut-bacut. Ujeuen-ujeuen dikeudeh, meunyoe ujeuen tamé payong, le lampu tapeudeh genset. Meutapike tan. Tapi meunyoe ureuëng ka geupeubrok lé Allah Taala han geutueng lé, i sampéng meulasah, hai duek. Ngon meuhi hana ureuëng, ipeuleueh lampu. Bèk hana mu'oh keuchik. Bèk hana mu'oh ngon ureuëng gampông. Nyoe kan kupeugah i pucôk, bapa laén. Nyan i pucôk jai that ureuëng nyoe. Nyoe kabeh geuteubiet. Teuma tameudoa nyang teubiet malam nyoe bèk na arwah. Eh? Bèk manyét meunuka. Berarti nyang teubiet nyoe nyoe mantong udép. Dan bèk imé lé geunteut nyoe jak droe pilihan. Bèk ngieng-ngieng tajak hai, Abia geujak meulasah. Nyang teuh lé Abia, nyang bak YouTube, YouTube jih. Sabab na ureuëng peugah bunoe di ban trok lôn keunoe. Oh, ku nya ku Abia biet-biet. Mang geupike gobnyan droe kulée pura-pura, ya kan? Nyoe malam nyoe, nyoe kan biet-biet that, na ureuëng keuneuk ngieng kiban hi ya biet-biet. Nah, geujak ngieng, oh, nyan droe, ya, geupike kiban. Tajak hai. Ha, tajak ngieng kiban. Hai peue kiban, lagée soe teuh. Adak talôn peugah-peugah baroekon lagée nyan cit. Ilôn lôn peugah tanyan kon keu droeneuh mantong, untuk pribadi lôn, karena malam nyoe lôn duek ateueh kursi nyoe, bukan saya lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Teuma ka na kuduek kursi, meunyoe hana kuduek ka hana moh. Teukeudi meuteue. Han lôn tem duek ateueh kursi ka neupeuduek lagée nyoe, kon sombong that lôn. Hai ka teujeuet ék, ka hanjeuet duek ateueh kursi nyan. Ha, mang kursi peue sidroe beu-ék neuduek, kon na mantong peurasaan ureuëng droeneuh. Keubeutulan, kareuna ka neupeuduek, nyang ka jeuet lôn duek. Meunyoe teukeudi neuyue duek, hai lôn jamé, pat neuduek kuduek. Watée nyoe jak u gampông gob, peue le that peuraturan. Ya kan? Neupeuduek ateueh kursi jeuet, hana neupeuduek ateueh kursi jeuet, nyang idong lagée thot ku. Peue watée ka kuduek ateueh kursi nyoe na meuhi ureuëng reman lôn? Hana cit. Hana tumbon ku, hana bujuet ku. Nah, hana meutamah. Han hebat, tapi biasa mantong. Meukiban-kiban biasa-biasa, kamoe miyueb droe yatim hana peue-peue. Tatuka inoe jeuet cit. Neuduek droe keunoe, kuduek lôn keunan. Hana masalah, ureuëng kaban jeuet. Aman tanyoe dalam dunia nyoe, artinya saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn ureuëng mita syeuruga, droeneuh ureuëng mita syeuruga. Droeneuh ureuëng jak beuet, lôn ureuëng jak beuet. Artinya geutanyoe taduek dalam dunia nyoe, taci jak meurunoe bacut teuntang baiat, bék sampai sia-sia usia tanyoe tinggai dalam dunia. Makanya Imam Ghazali neupeugah, meunyoe ureuëng lalée uroe malam ngon buet nyang lalée nyang hana faedah, "Faman tazawwaja arba'ina sana," orang yang telah melampaui usia 40 tahun. Nyoe lam kawan tanyoe nyoe, na umu nyang ka peuet-peuet ploh watée, nyoe keu geutanyoe geupeugah. Meunyoe ureuëng 40 miyueb peugi, nyan na haba laén lom. Nyoe nyang teungoh geupeugah keu ureuëng 40 watée. Taci bileueng thon tanyoe malam nyoe, padum thon ka taudeb dalam dunia nyoe? Ka 40 meusé malam nyoe. Roh tanyoe ureuëng geupeuingat lé Imam Ghazali. Peue kheun Imam Ghazali? "Faman tazawwaja arba'ina sana," siapa yang telah mencapai usia 40 tahun, "walam yablugh hasanati ala sayyiat," watée tapareksa keudroe, watée sigohlom geupareksa lé malaikat, soe leubeh le keubaikan deungon keujahatan. Meunyoe keubaikan nyang na bak geutanyoe han ék ipeutalo keujahatan nyang ka lheueh talakukan, falyatahassad ila jahannam. Bersiap-siaplah untuk tinggal dalam neraka jahannam. Nyang kon lôn kheun beuh, empat kitab. Meunyoe teukeudi neukheun, bék neukheun keu lôn. Meunyoe teukeudi neukheun meunoe, kheun keu Imam Ghazali ju. Meunteuh, oh, hai Imam Ghazali nyan sang ka lheueh meurumpok ngon Allah. Hana kheun keudroe, nyan itak di geulanteue na dulu. Imam Al-Ghazali adalah orang yang arif, tak pernah berbicara yang hana peureulée. Kheun Imam Ghazali, meunyoe watée nyang na bak geutanyoe dubnoe treb ka tamudeb, watée tatimang-timang umu tanyoe ka 40 thon, soe le ibadat deungon desya nyang tapeubuet, soe le abéh umu bak buet nyang na pahala ngon buet desya. Taci timang-timang keudroe dilée, bék teukeujot that teungoh trok lam kubu. Takheun lé geutanyoe. Le desya lôn ngon pahala. Mangkiban cara até ka takui. Paksakan até tanyoe beuitem tobat. Tapaksa tuboh tanyoe beuitem ibadat. Sebanyak apapun air yang na dalam dunia, ketahuilah tak akan mampu memadamkan api neraka. Tacok ie laôt ubena ie nyang na dalam dunia, taangkot ramé-ramé, tajak peuek meusé dalam neraka. Tajak siram, tajak peulon apui neraka ngon ie nyang na dalam dunia. Adakah neraka itu akan padam? Tidak. Sebanyak apapun airnya, maka neraka tak akan pernah kalah dengan air dunia. Tetapi beutaingat, beutayakin, setetes air mata karena menyesal terhadap dosa, karena takut terhadap Allah, bisa memadamkan api neraka. Nyoe geutanyoe nyang ka teulat-teulat umu, nyoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha, bék lalée-lalée that cara meutuah. Tanyoe nyang na aneuëk geubri lé Allah, nyang na amanah geujok lé Allah inong dan agam nyang na bak geutanyoe. Paksakan aneuëk geutanyoe nyoe beuturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Peuturi agama ilée. Meunyoe agama ka ituri laén dumpeue aman. Karena hana buet dalam donya nyoe nyang hana iteupeue lé agama. Kalau ingin hidup senang, maka jadikan agama sebagai pedoman dalam kehidupan. Kalau kita ingin menang, maka usahakan, biasakan diri geutanyoe hadir dengan aturan agama. Uroe nyoe masalah dalam donya nyoe le that. Macam-macam tu masalah lagée tangieng lagée tanyoe. Kenapa kita bermasalah? Karena kita terlalu mempermasalahkan agama Allah. Kenapa hidup kita sekarang dalam keadaan tak menentu? Karena agama Allah sekarang juga dalam keadaan tak menentu. Tak menentu. Kenapa? Karena tak ada orang yang mau peduli dengan Islam. Meunyoe geutanyoe ingin bahagia donya dan akhirat, meunyoe tanyoe ingin selamat, kalau kita ingin menang, kalau kita ingin mudah segala urusan, jadikan solusi kehidupan Islam, jadikan sebagai solusi untuk mencari ketenangan. Bék tamita seunang, tamita aman teungku kon bak Islam, hana barang. Allah ngon Nabi ka lheueh geumeujanji ureuëng teurimong Islam, Beurangkasoe ureuëng nyan aman. Teukeudi gasien, adak beugasien tanyoe teunang. Kenapa? Islam telah menjawab semua permasalahan. إن الله وملائكته يصلون على